Quella chì và in Furiani a vide cusì cun tutta a panuplia, ma à u stadiu ci và per fà a bella. Nant'à u so telefonu hà i ritratti di i so ghjucadori preferiti. Ùn capisce nunda à a regula di u hors-jeu, ma mughja quantunque. Oh l'arbitre, il y a hors-jeu là ! Face quella chì ci capisce è ci crede. Cahu, il devrait faire jouer Hans avant-centre latéral. À u stadiu, mughja, ancu quand'ellu ùn si passa nunda. Casca sempre innamurata di i più belli. Hà pientu quandu Pierre-Yves André hà arrestatu. È u so piacè sò i buttacci. Jean-Do, il sort avec la goffe de la tribune Est. Ùn sà mai quand'ellu ci hè un match. On va au match ce soir. Y a pas le match dans le championnat de France pendant la période de Noël. Quella chì và in Furiani, grazia à ella, avà u stadiu s'assumiglia à un défilé di moda. È quessa face piacè ancu à Thiriez!